Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po delší době doktor Ashot Grigorian, který je v podstatě diplomat, politik, politolog z Arménie, žijící v současné době na Slovensku. A protože my máme informace o tom, že jsou tam velké protesty v Arménii, že se tam lidé bouří proti premiérovi Pašuněnovi, tak bych se rád zeptal, jak to je, ale v první řadě se přivítáme. Já vám přeji dobrý večer, pane doktore, a doufám, že se vám naše povídání bude líbit. Dobrý večer, pan Kapal. Pěkně děkujem za pozvání a jsem připravený úplně otvoreno dať odpovědi na všechny vaše otázky, protože velmi ocenujem aj názov vašeho rádia Slobodné rádio, teraz málo na světě najdete Slobodné rádio, ano. Takže aj moja spolupráca s vami párkrát dal mne dost taky pozitivné emocie. Takže prosím vás, jsem připravený. Tak v první řadě, co se děje v Arménii a proč? Jsou tam ty bouře, stávky, demonstrace proti premiérovi, o kterým jsem si myslel, že to je premiér, který je pro lidi, pro Armény. Ale jak vidím, tak asi lidé v Arménii mají jiný názor, než jsme se domnívali z tisku tady my ve střední Evropě. Jak to tedy je? Opozice, pan Kapal. V 2018 roku v Arménsku bola zmena vlády. Ľud vyšiel do ulice, pretože 10 rokov vládnul prezident Serzh Sargsyan, ktorý bol taký oligarchický, absolút nemal vysoký intelekt. A my všetci poslední 5 roky boli veľmi proti vládnutia. A on ešte ďalej takú veľkú chybu robil. Zmenil konstituciu 2017. Krajina od prezidentskej stal parlamentskej, aby on bol do konca života premiérom. Ale to bol už veľa. My všetci boli proti a 2018. v apríli začal demonstrácia v Jerevanu. My všetci veľmi silne podržali, ale my nevedeli, čo stojí za riadenie, ktoré organizuje demonstrácie. My to nevedeli. My držali veľmi silné. 23. apríla rezignoval Serzh Sargsyan. Maje cez parlament bol volený tzv. Nieký Nikol Pašinian, ktorý bol novinár a veľmi neskomorovne. A tedy my rozumeli, že my sami nič nerobili, s nami veľmi silne hrali. To bola klasická farebná revolúcia, ktorú organizoval Západ, britskí, americkí veľvyslanci v Jerevane. A prvá, že vyhlásenie bolo absolút antirusko. My veľmi divili sa, to bolo smiešno, pretože v Južnom Kavkáze bez Rusko nič neexistuje. A Arménsko nemôže tá jeden mesiac držať bez ruskej pomoci, vojenskej a tak ďalej. Takže pre nás to bolo veľmi smiešno, ale aj veľmi tragično, pretože za krátky čas my videli, ako úplne neprofesionálnu vládu organizoval Pašinian, absolút neprofesionálnu. Všetci od rodiny, kamarády, vodiči, učiteľka angličtiny, bože môj, teraz je veľmi sankená v USA, učiteľka angličtiny, predtým bol ministrom kultúry, myslím, no to je smrť. Za pol roka my to všetko rozumeli. Všetko, čo prisľúbil Pašinian, rovno naopak robil, všetko. A konečno dostal v 2020 roku, 27. septembra, vojna, Azerbajdžan napadnul na, na Karabach, na Arcach. A prosím pekne, vyjasnilo, že to je zlá storada, dohodnul sa kapituláciu a začali černé dni Arménska a Arménov. Takže teraz
Veľmi neskôr, už 4 roka trpeli my, ale ľud šel hore a začali veľmi silné demonstrácie v Arménsku. Ja 3 roka vystupoval veľmi veľa na arménskom telke a tak ďalej. Veľmi veľa. A každé moje vystupovanie bolo o tom, že nemôže byť neprofesionálna politická vláda. To je katastrofa pre také malé krajiny ako Arménsko. Ja ponúkam úradnickú vládu, dajte nám 3 rokov čas od Európy, Ameriky, Ruska. Zobereme fantastických Arménov. Máme veľmi silných manažerov, veľkých manažerov. Z Arménska zobereme všetkých ministrov, ktorí boli super profesionáli, ale žiadna stranička vláda, nič. Stajte 3 roka a uvidíte, čo my budeme robiť z Arménska. Ja strašne veľa o tom písal, vystupal. A pre mňa bolo príjemné prekvapenie, kedy predvčeroj, prvýkrát čas veľkej demonstrácie, jeden od lídrov čítal moje vyhlásenie, že musí vláda byť nestranická, profesionálna a ľudí, ktorí majú skúsenosť a hotová. Počúvajte, ja tak rád, že prišli k tomu. Budú mne pozvať, ja budu tam a tak. To nie je vážne, ja budem ich pomáhať v každom prípade. Ja veľmi vítam. A teraz, rovno teraz, ide veľká demonstrácia, ale zajtra. My myslíme, bude najveľká za posledný mesiac. Máme obrovskú šansu, nielen Nikola Pašiňana a táto katastrofická vládu dať preč, ale máme veľkú šansu, aby konečno vláda bola od čestných a profesionálnych špecialistov, ľudí, ktorí chcú niečo dať a nezobrať. Bohužiaľ, pán Kapal, všade, bohužiaľ, do vlády idú ľudia, aby niečo zobrali. Rozumiete? Ale taká krajina ako Arménska, to je smrť. Máme nepriateľov vedľa. Máme vojnový stav. Aký stav má dnes Európa, my vieme, pri také nebezpečnej force-majorovej situácii Arménsko musí mať stabilnosť. Takže ja počítam, behom pár týždne tam bude už nová vláda, veľmi dúfam. A bude i hneď stabilnosť. My máme veľmi dobré vzťahy s Rusko. Máme kontrakty na 15-20 rokov, pomoc vojenský a tak dále. Takže ja dúfam, to bude na dlhé roky, čo teraz čakáme v Arménsku zmeny. Neviem, po zmena bude táto úradnická vláda presne taká alebo inej forme, ale to, čo vyhlasili, ja myslím, že bude pre Arménsko dať veľké budúcnosť. Pane Grigoriane, vy ste tam říkal, že se tam konala něco jako barevná revoluce, ale za všemi těmi barevnými revolucemi stojí Sereš, Spojené státy, anglická rozvědka MI6, to znamená, ty si dosazují své lidi. Vidíme to na Slovensku, že si tam dosadili svoji Čaputovou, dosadili si tam svého Matoviče. Není to taky, že Pašiňana dosadila právě Sereš a tyhle ty tajné služby Spojených států a především Velké Británie? Pán Kapal, vy hovoríte rovno to, čo ja chcel vám povedať, ale vy veľmi múdry človek. Absolút to, čo vy hovorili. Možno povedať, že vy čítali ten históriu posledných 4 roka Arménsko. Rozumiete, my nevedeli, že za Nikolom Pašiňanom a ostatnými stojí Soros. Britská MI6. Áno, veľmi dobre hovoríte. Britsko riadi v Južnom Kovkase všetko už 150 rokov proti Rusov. Áno. Ten nafta plyn od Azerbajdžanu. British Petroleum 30-40 miliard
dolar 20 rokov pred investoval. Takže pre nich Bog je ich funt sterling, dolar, a všetko ostatné je mimo. Takže Brity a Washington počúva ich veľmi silne, čo sa týka v Južnom Kovkase. Oni tak krásno organizovali farebnú revolúciu, ktoré dali názov Barchatná revolúcia, a my o tom trošku neskôr rozumeli, že to je všetko proti Rusko. No dobre, a ďalej Brity budú mať držať? V 1918 roku Brity nás držali, oni boli s Azerbajdžanom. Takže, áno, boli ťažké dni. Dni klasických vlastozradcov, ktorí tajno stretli a boli financovaní aj od našich nepriateľov. Rozumiete? Takže peniazy dali nielen Soros, Britsko, USA peniazy, bohužiaľ, mali a od našich nepriateľov, ale aj Erdogana. To všetko my potom vedeli. Teraz, čo čaká Nikola Pašiniana, ja neviem. A rodinu Pašinianovcov. To nejaká katastrofa. On si tam dosadil své príslušníky do toho vedení Arménie, že jo? Takže, no. Takže v podstate to byl takový rodinný klan a byl zaměřený právě proto, že ho dosadil Putin. A to je moje otázka na vás, pane Grigoriane. On byl v podstatě se vymezil negativně proti Rusku a vy sám jste už říkal minule, že bez spolupráce s Ruskem by Arménie na tom byla velmi špatně. Vakapal, akurát další vaša otázka je velmi mudrá, protože absolutně máte pravdu. Ako může být sorovský chalán, který byl minimum 15 rokov zaplacený, ísť proti Rusko, kedy bez Rusko v Arménsku nemôžeme aj jeden mesiac držať. Ale začiatok bol taký, prvý 2-3 mesiaca. V Arménsku bol summit eurazijský a prvýkrát, ja myslím, v 3. mesiace vládnutia cirka Pašiniana, pán Putin prišiel do Arménska, ale do Arménska prišli aj od Belorusi Lukašenko, aj prezident Khatami od Persie, Irana, bol a tak ďalej. Pašinian každému stretil na červenom koberce, čakal, klasika. Pozidze, vychádza Lukašenko, o, ako braty, prezident Irana, ako braty, ďalej prezident Kyrgyzstana. A ide obrovský voz, ten fantastický voz pana prezidenta Putina. Dobre počúvajte, takú vec v živote by nepočúvali. Vychádza Putin a na červenom koberce nestojí Pašinian, a len jeden chalán, ktorý je námestník premiéra, vicepremiér, úplne nula. Putin tak pozerá, on hovorí, idete hore. To je, v živote nezabudneme. Putin bez doprovoda ide hore a tam Pašinian. A nám jasno bolo, že to je koniec Pašiniana. Potom Pašinian šiel do Moskvy a už absolút bola aká handra. Absolút aká handra. Ľud nič nerozumel. A potom, kedy Pašinian videl, že on je už nie nula, a minus, zmenil absolút svoju reč. A teraz bol handra pod Putinom. Teraz všetko, čo Putin hovoril, on robil. Takže absolútne strátil svoj tvář. Dneska on je najveľká sluha pre Putina, pre Rusko, ale už je veľmi neskôr, raz, a potom my tiež nechceme, aby náš premiér alebo prezident stali sluhom. My chceme, aby krajina mal svoj tvář. Takže teraz je pravý čas toho dať preč, pretože úplne bezmozgovú diplomáciu robil. No, to diplomácia ťažko volať. Bohužiaľ, vy veľmi dobre hovoríte, teraz veľa aj v Európe tak zvaných diplomátov, prezidentov, ktoré komiky, komedianty, ktoré v živote nič nerobili,
ako bol Matovič a teraz nevieme, odkiaľ ten Heger. Mm. Lebo pani Cechanovská, ktoré Slovensko volá Čaputová. To, presne to, čo chceli v Bielorusku robiť. Nieka Cechanovská. Ale tu, bohužiaľ, tak krásne v Slovensku organizovali farebnú revolúciu, že nikto aj necítil, že to bola. Potom, kedy oho, Matovič, to je nula, Čaputová, to je americká, neviem, sluha a tak ďalej. Rozumeli, že bože môj, aj tu bola farebná revolúcia a Slovensko Bog vie, kam ide. Teraz absolútne nejasné, čo robí Slovensko. Takže ak dokončíme časť Arménska, môžeme aj o tom rozprávať. Len chcem vám povedať, že teraz máme veľké očakávanie, aby rýchlo bola táto zmena, aby ten strašný sen šel preč, aby jedno ráno my šli hore a videli, že konečno máme to Arménsko, ktoré dávno musel byť. A taká Arménsko má obrovskou budúcnosť. Prosím. Pane doktore, poslední otázka, co se týče Arménie. Ve světě, tady hlavně v Evropě, a řekl bych, že Česká republika tomu vévodí, tak název Rusko, Putin, tak je to pomalu trestným činem. No jistě jsou lidi stíhaní za to, když řeknou něco, co se nesmí říkat, ale jaká je nálada v Arménii, jestli máte informace mezi lidem, teď ve vztahu k Rusku v průběhu probíhající válečné operace Ruska na Ukrajině. Nezměnil se ten na popud té masivní dezinformační kampaně a tam propagandě, nezměnil se nějak náhled arménů na Rusko? 90% Arménov velmi dobře rozumejí a velmi vysoko cení vzťahy Arménsko-Rusko. V 1827-1828 roku Rusi prvýkrát zobrali časť východné Arménsko, ktoré bol pod Iránom. Pod Iránom, to bolo ťažký život. A kedy oni oslobodili Arménska, od toho dňa my veľmi vysoko ceníme Rusov. Najprv oni kresťani. Druhý bod, nepozerá, že obrovská impéria, veľmi veľký ľud, národ, ktoré jasne má takú silu, že môže sebe dovoliť aj šovinizmus, aj nacionalizmus a tak ďalej, ale porovnateľno, ak budeme osudziť Rusko, koľko má pozitívu, koľko má negatívu, jasné, že pozitíva pre nás, Arménov, je strašne veľa. Jasné, že aj negatíva bude. S prepaštením, vzťah, klasický, krásny vzťah Slovensko-Česko, nemal negatívny tiež momenty, mal negatívny. Ak nemal by, prečo rozdelili by? Nepozerajú na to, že bratské národy, ako hovoríme, môžeme zobrať Slovákov a Čechov. Doteraz aspoň jedna zlé vec ja od Slováka pre Čechov nepočúval. Ale tam boli nejaký taký nie 100% vzťahy. Takže je to normálne, to je absolút, absolút normálno. Rozumiete, Arménia a Gruziny 2,5-3 tisíc rokov spolu žijú, aj medzi nami nie všetko je ideálne. Ale ak budeme dať do váhy, môžeme povedať prácky. Teraz, áno, máte pravdu. Skúsili všetko robiť, aby Arméni proti Rusov šli. No, taky máme tam, neviem, 100-200 takých aktivistov, to strašné ich počúvať. Ale ľud vôbec nejde na to a veľmi dobre rozumejú. Áno, oni vystupujú a tak ďalej veľa. Týždeň pred, 10 dní pred ruskou ambasádou v Jerevane. Nám hovorili, ja tu v Bratislave počúval z Arménska, že bude demonstrácia Ukrajinci, teraz dobre počúvajte, nieký Rusi od Rusko, a Armény budú demonstrovať pred ruským veľvyslanectvom, že Putin zničí Ukrajinu, my proti vojny, my proti Putina, také veci. 10 krát viac aktivisti šli tam
dopredu pred Ruskom velesážom a čakali. Prišli táto liberáli alebo demokráty v úvodzovkách a videli, že tam 10-krát viac a veľmi také agresívne chalany ich čakajú, aj blízko nešli. Rozumiete? Aj blízko nepustili ich. Pretože to, čo sa deje, Armeni veľmi dobre rozumejú. Veľmi dobre rozumejú. A ak niekto hovorí, že Rusi napadli na Ukrajinu, Rusi tam zničia Ukrajincov, Rusi sú barbari a tak ďalej, každý Armen má jednu otázku. A kde by boli 8 rokov, ano, kedy Kiev zavraždoval nevinných ľudí, deti a tak ďalej, Donetské, Luganské. Každému takomu človeku ja jednu otázku dám. O, 15 tisíc teraz zomreli za taký krátky čas. Prosím vás, ak niekto bol na aleje Angelov Donetské, aleje Angelov Donetské, kde niekoľko desiatok detí sú tam pod hrobnými kamňami. 106 už ich je tam, tých detí malých. Prosím pekne. Ak niekto hovorí, že Rusi nemuseli oslobodiť Donetsk a Lugansk a nemuseli fašistov, ktorí v Ukrajine, Azov, pravý sektor a tak ďalej, UPA, že všetky roky fungovali. Moji rodiči, moja mamina mne povedala, synoček, čas druhej války najhoršie boli benderovci. Najhoršie boli benderovci. Moja mama hovorila, Armenka, nič nemá proti Ukrajiny. Naopak, ona bola chemička, šéfom laboratórii v obrovskom chemickom závode a v tej laboratórii Ukrajinka bola, Váľa, spamätám aj meno, vynikajúci vzťahy, absolút. Takže niekto nie je proti Ukrajinca, ale Ukrajincov, Ukrajiny. Naopak, my proti fašistických azovcov, benderovcov, ktorí vždy v západnej Ukrajine boli. Rozumiete? Takže ak niekto žije v Európe, v Česku napríklad, alebo Slovensko, a nevie, čo tam sa deje, a ešte vystupuje, že Putin je tyrán, Putin, stop. Stop, pane. Kde by boli 8 rokov? Kde by boli, kedy v Odese 52-54 ľudí v budove profsajúzov zomreli, pretože pravý sektor organizoval, tam dal oheň. Prepáčte, ak o tom nikto nehovorí, tedy nemá právo vôbec sudziť táto katastrofu, ktorá teraz ide v Ukrajine. To je absolút katastrofa. Áno, absolútne katastrofa. Druhá otázka, pán Kapal, kde boli táto ľudí, veľké demokraty? Kedy Azerbajdžan napadnul na Arménsko 27. septembra za 44 dňa zničil obrovské množstvo obyvateľov, viac ako 5 tisíc krásnych mladých našich detí oni zabili. Nikto nevystupal. Počúvajte, ten dvojné standardy. Vy myslíte, že dobre budete končiť, áno? Táto dvojnými standardami, áno? Armeni, no nič, nech zničia, áno? To je prvá kresťanská krajina. Aspoň za to treba bolo, nie? Niečo hovoriť. Ja zavolal viceprezidenta, meno nebudeme dať, EU, prvý týždeň. A povedal, počúvajte, i hneď vyhlásenie dajte. Nič nehovoríte, Brusel. Dokonca nič nehovorili. Ale ty istý Brusel teraz. Sankcie, neviem čo a tak ďalej. Vám vôbec nie je hamba, áno? Ukrajina, pán Kapal, Ukrajina prvý privítal Azerbajdžanu. Zelenský prvý bol, prvý, ktorý vítal Azerbajdžanu. Kedy on vyhral? Raz. Druhá vec, pán Kapal, Ukrajina dal zbraň Azerbajdžanu v čas vojny. Zbraň. Ak Rusi nám nepomohli by, teraz nebolo by Arménsko.
Ešte horšie vám poviem, pán Kapal. V 18. roku končil sa 30. júňa. Československo, môj drahý, a môj veľmi drahé Slovensko, predali Alievu, Azerbajdžan, 66 kusov Dana a Vampír. Vampír to je posledný typ grada. Dana všetci veľmi dobre poznáte, aká silná hupnica. Ale kvôli toho, že nemali právo predať, ten náš obrovský klamár, podvodník ministra zahraničia Miroslav Lajčák podpísal certifikát end user, že to ide do Tel Avivu, do Izraela. Áno, pravda, šel do Tel Avivu, áno. Celých 3 hodín to bol letisko Tel Aviva, pravda. Zatiaľ zmenili papíry a letel do Baku 66 krát. Ja dal trestné oznámenie na Lajčaka. A Lajčák napísal, ja nevedel, že to ide do Baku. Potom, ale ja nemám na to nič, to môj oddiel MZV. To oni robili, je to normálne. Ja mám oficiálnu odpoveď od neho. Je to normálne. A potom pán Kapal, v septembre, oktobre, 20. rok, táto zbraň strieľal na deti hufnici. Na obyvateľe Stepana Kerta, to je hlavné mesto Karabachu, a zničili. A zničili nemocnicu a tak ďalej, škola. Slovenské zbraň od firmy Čekoslovak Group. Jan Strnad, majiteľ. Rozumiete? Áno, je to svinstvo. Neviem. No svinstvo ešte ako, my zbožňujeme Slovensko, my zbožňujeme Česko. My vždy mali aj čas Sovietskej zväzy, socializmus. Fantastický vzťah je Česko-Slovensko. Fantastické. Pre nás ako bratia aj teraz. Ale kedy Armeni mne spýtajú, počúvaj, pán doktor, môžeš vysvetliť, prečo Slovensko takú vec robili? Ja hovorím, nie Slovensko, ale Čekoslovák Group. Čekoslovák Group je privát. Tam pracujú klamári, podvodníky, ktorí podvodom dali do Azerbajdžanu. Každý krát letadlo od Alieva, každý krát jedno letadlo od Alieva zobral jednu dánu. 66 krát, behom 10 mesiacov, česká televízia hovorila o tom. Česká presa veľmi nahnevano napísal. Slovenská, tak, ale nič. Vážne peniaze. Ľudia robia peniaze. A potom Armeni tam, naši deti, zomreli. Kvôli toho, že SMS Group Slovenská, Čekoslovák Group od Strnata, peniaze zarobili. A teraz niekto hovorí, že Rusi zle robia, že chcú zničiť fašizmus, nacionalizmus, ktorý je v Ukrajine. Ale prosím vás, naopak, musíme rozumieť, čo tam sa deje. Ak niekto bude vysvetliť, prečo 8 rokov mlčal a teraz kričí proti Rusov, ak ja to budem rozumieť, budem veľmi ďačný. Prosím pekne, nech niekto vysvetlí. A tamto dvojné štandardy. Líbia, Irak, Síria, Afganistan, Belgrad. Áno? USA, NATO, Brity, stále. To je OK. Ale milióny tam zomreli a nerozumieme prečo. Líbia, vynikajúca, bohatá krajina bola. Prečo zničili? Belgrad. Ja bol v Belgrade po vojnovom. Aj Bože môj. Srby nenávidia ich. NATO. Ja viem. Ministerka zahraničných vecí britská minulý týždeň hovorila, my musíme pozostaviť UN, OSN. A musí NATO zobrať na sebe táto funkciu. Toto absolút, táto bláznivá, nemudrá baba. A nevie, čo hovorí. Všetci Briti smejú na ministerkoj svojho aj premiéra. Každý Brit hovorí, že je to šašiky, komedianty a také veci. Prosím vás, a teraz oni nadávajú Rusko? Pán Kapal, takú ten mainstream v Európe škaredú, katastrofickú škaredú líniu má,
že vaša radio, já obdivujem, ako vy tak můžete bezproblémno pokračovat. Daj Boga, aby bylo bezproblémno. Protože člověk, rozpráva s vámi, může hovorit všetko. Není, ale pane Grigoriane. Ale když rozpráváš západnými, nemáš času. I hned vypínají mikrofon. So mnou byl taká. Rozumíte, ten demokratická Evropa v Berlíně, já vystupal, vypnuli můj mikrofon, i hned vypnuli, ak já něco jiné chcel hovorit. Jen, ano? Abyste se nemýlil, tak my vysíláme přes ohromný nátlak. Já jsem byl dneska na výslechu obviněného na největším protiteroristickém oddělení policie a máme na sebe už čtyři obvinění na Svobodné rádio, protože zítra jdu na výslech do Brandýsa jedu a Svobodné rádio půjde na výslech taky do té Prahy a teď se ozvalo na čtvrté i policie tato nakladně. Takže my jsme stíhaní, jak můžeme, protože se snaží nás zastavit. Oni nás nemůžou zatím zastavit tady, jak vysíláme, ale oni se snaží nás zaprvé dostat do tepláku, jak se u nás říká, odsoudit a snaží se na nás působit psychicky tak, abychom to nevydrželi a řekli si, tak už se na to vykašleme. No a taky druhá věc je, snaží se nás zničit finančně, protože jestliže tady teď máme na sobě čtyři obvinění, to znamená čtyřikrát si musíme vzít obhájce právníka a sám víte, že to nestojí nic moc, ale když už jsem u toho, pane Grigoriane, promiňte, já jenom něco řeknu našim posluchačům. Právě proto, že já jsem teď obviněn z pořadu o Katyni, tak jsem změnil čtení, to pravidelné čtení knížek v úterý a ve čtvrtek odpoledne od 17. hodiny a od zítřka budu číst první část knihy profesora doktora Františka Hájka, meziválečného a válečného uznávaného patologa, kterého Němci, fašisti, přinutili, aby ohledával exhumované mrtvé v Katyni. A on o tom v 45. roce napsal knihu tak, jak to bylo pravdu. A tuto knihu já teď od zítřka od 17. hodiny budu číst. Tak jenom pro vás, abyste slyšeli, jak to tam bylo. Ta kniha se jmenuje Katynská pravda. Vynikajúce. Takže od zítřka. To já se omlouvám, že jsem teďka tady, ale já to musel říct posluchačům, aby si, protože jsem četl předtím taky jinou knížku pěknou o našem buditeli světoznámém Komenském, nicméně domnívám se, že toto je teď důležitější právě proto, že probíhají ty vyšetřovací policejní manévry proti nám. Pán Kapal, takým lidem já mám jednu otázku, ano? Я був студентом, коли Варшавський той пакт нападнув на Чехословакію в 68 року, а я плакав, коли ту почував. Для мене то було катастрофа. Для мене таки. Я став дисидентом. Я став обруським дисидентом проти Совєтського Союзу, притоже мені можна було то, що мислиш, говорити, раз. Притоже мейнстрім, правда, Ізвестія, а так далі, Комсомольська правда – Všetci napsali to, čo bolo lož. To, čo bolo klamstvo. Všetci. A my nemohli už trpeť to. Konečno my robili revolúciu. Ja bol líder ekologické hnutia. Tedy ekológia začal 83-84-5 roky len. Tato ponímanie my predstavili v Arménsku. Používali to a potom robili ten revoluciu. Bod prvý, kedy nám spýtali, prečo? Pretože ten železný zanaves už my nemohli trpeť. A klamstvo. A všetko, čo píše pravda, gazeta, novina Pravda,
To je jediná pravda, a tam nič pravdy nebolo. Mm-hmm. Teraz Euroúnion má rovno takú politiku. A čo, chcete, aby aj s vami bol taký finish, ako, taký finál ako s Sovjetským zväzom? Bude. Rovno tak budeme končiť. Ak budeme pokračovať takým bezsmyslené kroky proti médií, ktoré počíta pre sebe najveľký ťah, aby pravdu hovoril. To je vaše rádio. Viete čo? Ja myslím, potom tak budú všetci vás ceniť. Presne tak, ako časovické zväzy ten disidentom cenili. Ex-premier Jan Čarnogórsky s Václavom Havelom šli do basy za to, že oni pravdu hovorili. Teraz Jan Čarnogórsky hovorí, musí byť koniec liberalizmus a globalizmus. Musí končiť to. Ak nie, tedy EU bude veľmi v blízkom budúcnosti končiť. Rozumiete? Ten istý disident, rozumiete, pozrite, aj presne tak ja. Presne tak ja. Takže my držíme vás, držíme palci, aby vy mohli bez problém pokračovať a každý Češ musí rozumieť, že to je vaše bohatstvo Česko, kedy máte právo, čo myslíte, to hovoriť. Raz a druhá vec. Prosím pekne, nech niekto povie, že to, napríklad Grigorian to, čo hovorí, klama. Ja chcem rozumieť, kde klamám. Moja otázka je jednoduchá. Ja proti vojny. Ja absolút proti vojny. Nielen ja proti vojny, ale ja teraz poviem, ako obrovskú vec robím, aby vojna rýchlo končila a budete obdivovaní. Ale ja každému chcem spýtať, 8 rokov, kde boli vy? A nevedeli, ano, čo sa deje vnútri Ukrajiny, bratovbystva, vojna a center, ten Porošenko, potom Zelinský, 8 rokov zničili svojich bratov raz. A druhá vec, čo znamená, ak ty Rus, takže tak ty už musíš ísť preč od Ukrajiny, nemáš právo rozprávať na ruštine. A aký rozdiel Osmanská impéria, ktorý genocida robil, 1,5 milióna za jeden rok zničil Arménov? Aký rozdiel, prosím vás, aký rozdiel? Aký rozdiel medzi vami aj Osmanskej impériej? Tam Talat Bey a Kemal Atatürk zničili nás, zničili Arménov. My vieme, čo to je genocida. Takže chcete opakovanie v Ukrajine v 21. storočí? Nie, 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 to my vám nedáme. Takže držíme palce, aby všetko bolo u vás dobre. Ak náhodou kvôli mojom vystupovaní niečo budú vám povedať, môj adres a všetko dajte, nech so mnou rozprávajú. Ja to hovorím a ja pekne ďakujem vám za táto záležitosť, že môžem svojim českým bratiam a sestrám hovoriť to, čo myslím. Môže nedokonale ideálne hovorím, môže byť aj inú cestu treba voliť, kedy rozprávame o takých rozporných otázkach. Jasné, že existuje iný názor tiež, ale všetci, ktorí majú iný názor, najprv nech mne dajú odpoveď na otázku, a oni niečo robili za ten 8 rokov, aby nezničili donetské, luganské obyvateľov. Ak niečo robili, ja s nimi budem pokračovať debatu. Ak nič nerobili, tak dovidenia. Nemáte právo teraz niečo hovoriť. A teraz pár slov. Ja začal jednu fantastickú operáciu. Chcem dohodnúť sa s našim arménským katolikosom. To je hlava arménskej cerkvy. Už začal rokovanie. Už začal rokovanie cez veľmi vážneho zastupca Brusela s Vatikánom aj s Ruským pravoslavným cerkvom patriarch Kirill, aby pod strechu arménskej apostolskej cerkvy dali dokopy patriarch Kirill a rímsky pap, a už máme niečo dohodu, aby my v Ečmiadzine, v našom Vatikáne, hotovili cestovnú mapu, ako za krátky čas hotoviť mír, mírny dohovor, a dať dokopy pána prezidenta Putina, pána prezidenta Bidena a dokončiť vojnu. Počítam behom 2 mesiaca
my budeme to robiť. Veľmi silne pracujeme. Daj Boh. Ak Boh nám pomôže, my budeme dobre dokončiť. A ja verím, že Boh nám bude pomáhať. Takže my proti vojny, my proti nacizmu, my proti fašizmu, my proti toho, aby v Európe bola taká katastrofická teraz situácia, že ak niekto ruštinu hovorí, môžu dať po hlave, a v školách v Nemecku aj niekde inde tam ruským deťom dajú preč, a to, prepáčte, to je fašizmus, ktorý už má veľkú hlavu v Európe. Dajte pozor, pani Európčani. Nemyslíte, že Hitler a hitlerizm a fašizm nemecký je to minulosť? Nie. Keď my vidíme, čo vy robíte, dajte pozor. To je veľmi nebezpečné. Já se ještě jedno upozorním, pak se vrátím k tématu. Vážení posluchači, v přestávce budeme dávat místo obvyklé hudby záznam interpelace poslance SPD Jaroslava Bašty, který interpeloval premiéra Fialu, že tady dochází k cenzuře, že se tady zavírají alternativní weby. A poslechněte si, jak premiér Fiala lže. Uvědomte si jednu věc, to, co on říká, poslechněte si to a uvěřte si do druhé, na druhou stranu těch váh, na druhou misku váh, si dejte to, že my, kteří tady vůbec nepropagujeme žádný fašismus, nepropagujeme válku, tak jsme ve čtyřech případech stíháni. To si uvědomte a poslouchejte to, co říká premiér Fiala. A uvidíte, jak ten člověk lže, jak když Rudý právo tiskne. Tak já se jenom omlouvám. Z vás se zeptám, jak, pane Grigoriane, u vás působí takové ty štvavé média, protože tady u nás máme v podstatě největší dezinformátor je Česká televize, kterou si ještě všichni musíme platit, když se chceme podívat třeba na pohádku. Tak jak to máte v Arménii? Jak se tam lidi dívají na média? Věří médiím? A nebo tam máte taky alternativu, jako máme my tady, která je teďka samozřejmě ubíjena a zakazována? Ne, pan Kapal, v tom Arménsko je dost dobré. Slovensko je tak, jako u vás. Arménsko je dost dobré, tam rozumejú 90% to, čo ja hovorím. Absolút, 90% rozumie. A ten 10% má právo, čo chce hovoriť, sa hovorí. Len to, čo hovorí ten 10%, pre Arménov to je fuk. Pretože my máme 2 milióna v Moskve Arménov, to je obrovské množstvo, a my veľmi informovaní, čo sa deje teraz. A nikto nemôže nás klamať. Existuje aj v Rusku opozícia, ktorý má, no, liberáli, oni majú absolút opačný názor, ale všetci veľmi dobre viete, že 90% ruského ľudu veľmi silne drží Putina. A čo je divno, to, čo robil Západ, to je veľmi, veľmi divno. Západ, Amerika chce zničiť Rusko a potom Čínu. OK. Len Západ jednoduché veci nerozumie, že ak oni idú proti Putina a hovoria, že my nie proti ľuda, my proti Putina. Ľud i hneď konsoliduje vedľa Putina. To je veľmi vážna specifika Rusov. Veľmi vážna. Oni i hneď ako tvrdý kameň, a to bol sen Putina, aby Rusko tak bol. Amerika veľmi pomohol v tom. Áno, dal ich dokopy. Raz. To je hlúposť pre sebe, pre Ameriky. Dva. Sankcie, aby ľud zle žil a proti Putina šel. A i hneď naopak robil ruská vláda. Sankcie, OK. I hneď pozostaviť import. A i hneď domácu produkciu dajte tlačiť. Fantasticky vyšiel ten trik. Posledných 7-8 rokov, ďakovať sankciami, ruský priemysel šiel x krát hore.
To je druhý veľmi, veľmi vážny bod. Teraz tretí vážny bod, ktorý oni chceli niečo a robili rovno naopak. Oni chceli končiť s Ruskom a potom končiť s Čínou. A jednoducho vec nerozumeli, ak začajú proti Rusov, Číni i hneď budú rozumieť, čo sa deje a čo treba robiť. Takže Číni hneď dali dokopy s Rusami a ešte Indii. A koniec 2/3 sveta je proti liberálov. No dobre, liberál kričí, že Čínsko, prezident X rokov, ľud nemá šancu zmeniť prezidenta a to je monopolia, to je monarchia, neviem čo toto. Prepašte, ale pozrite, aký má filozofiu Čínsko. Číňan má úplne iný typ myšlenia, myšlenky, ako Evropčan alebo Američan. Vy ako chcete, aby Číňan myslí tak, ako vy? Ak im vyhovuje táto vláda, ktorý ekonomicky z nula šel stokrát hore. Čas mal cedu nás pamätať a v Hunvejbi a tak ďalej, čokoláčina. A teraz, čo vie, idete do Číny a otvoríme ústami, pozrite tam, ako žijú ľudí. Teraz, čo vie, chcete od Číny? Tajván, demokrácia. Počúvajte, není vám hamba? Čínsky ľud chce žiť tak, ako žije. Aj pre mňa trošku obdivovanie Severná Korea. A ja to dobre nerozumiem. Ale ja nemám právo povedať, že ľud Severnej Koreji má obrovskú chybu. To nie je moja vec. Ja nerozumiem, áno. Pre mňa s prepaštením. Smiešno, kedy Kim Ir-sin, áno, ako sa volá ten chalan, taký divné veci robí. Ale ak ľud hovorí, že je OK, pre nich je to normálno, tak vy nemôžete povedať, že to nie je normálno. Vy nemôžete povedať, že Kadáfi bol zlý pre Lívii a v Iráke, pane, čo vy robili liberáli. Vy pravda myslíte, že máte na to právo? Nie. Vy nemáte na to právo, verte. Ak vy musíte, že vaša systéma je dobrá, ja napríklad myslím, že не может быть добра система, которая є кламство, которая мейнстрим абсолют пише односмерне, а никто не має право против того виступати, як, наприклад, зараз Ческо. Ано, ви добре, красно говорили, не буду стріляти до голови, але буду так робити, аби ви самі себе до голови стріляли. Ну, то є нормально. Зараз то, що ви повідали, я вельми грубо толмочив зараз. Rozumiete? Je to normálno? To prepáčte. To nie je normálno. Takže treba, aby Západ veľmi dobre rozumel, že chyby, ktoré on robí, ďakujem z toho, bude zničen, bohužiaľ, Európa, ktorú ja zbožňujem. Ja zbožňujem európsku kultúru. Ja zbožňujem všetko, čo má Európa v pozitívnom smysle. Ale to, čo teraz negatíva, my musíme hovoriť, že to je negatíva, aby Európa mohla dobrú cestu nájsť a pokračovať rozvoj. Rozumiete? Ruská kultúra. Ako môže Európčan bez ruskoj vážnej hudby? Rachmaninov, Šostakovič, Čajkovský, Musovský, Glazunov, to je bohovia v vážnej hudbe. Literatúra. Bulgakov, Dostojevský, Kuprin, Tolstoj, Blok, Brusov. Vy myslíte, že bez toho Evropčan musí žiť? Prepáčte. To bude polovina života. Presne tak, ako bez Goethe, bez Šekspíra. No ako možno? No, niekto predstavuje svoj život bez Šekspíra? Prepáčte. A tak ďalej, a tak ďalej. Obrovská maliarstvo, obrovská. Rozumiete? 20. storočia to. Takže my musíme rozumieť, že my streľame do svojej hlavy, kedy hovoríme, že nechceme ruské energonosiči. Nechceme plyn, nechceme ten bohatstvo, ktoré má Sibíř, nechceme naftu. Nechcete? Dobre, OK. Ale vy ľudu spýtali? OK. Ľud bude trpeť 1, 2 mesiaca, 3, 4,
Potom uvidíme, co bude s vámi. Nechcete, tak nezoberte. Přesně tak. Já to říkám také, že a oni už to říkají některý ekonomové i tady v České republice, a hlavně říkají to západní ekonomové, Francouzi a Němci, že pokud se úplně odstřihne Evropa od ruských dodávek, takže v podstatě páchá sebevraždu, že to nemůže přežít. Jasně, že. Ten Nord Stream 1, Nord Stream 2, každý 150 miliard kubik metr má, dovolili, aby polovina byla od Rury plná, dobré, polovina to 70-80 miliard kubik metr každý. Plus ce Slovensko jde bratstvo. Slovensko má 3-4 miliarda eur len za tranzit. Plus ještě predá, plus ještě predá plyn a pozrite, jaký má profit, teraz pozostavili. Fantazia. Vynikajúce. Bulharsko. South Stream, Južný potok, pozostavil. Turky zobrali i hneď. A teraz oni kupujú cez Turkov. Veľmi mudro. 4-5 miliard mohol za tranzit mať. Plus kúpiť za 160 dolar, za 200 dolar, za 250 dolar kubik metr, 1000 kubik metr plyn. Teraz 1200-1300 dolar stojí. 1000 kubik metrov. 4, 5, 6 krát viac. Takže stratil peniaze od tranzita a ešte bude platiť nenormálne peniaze. OK. OK. Ľud bude za to platiť. Áno, lidi to zaplatí. Veľmi ťažký život bude mať, ale premysel ako bude pokračovať. OK, ten chudák, ľud bude za to platiť. Ale premysel budete pozostaviť, kedy nemáte protiv Irana. Koľko rokov? Už 30-40 rokov vojujete a nekupujete iránsky plyn. Geniálno. Prečo nekupujete iránsky plyn? Pretože Briti chceli, aby 75% bol britský, 25% Irán. A Irán 70-80 roky povedal, stop, teraz rovno naopak, 75 bude naša, 25 vaša. I dnes tam revolúciu robili islamskú. A potom ešte horšie bol pre Britov. No to všetko Briti robia. Ano, energia, áno, prosím. To je přece jasné už, jak se sám o tom říkal, 150 let, a lidi si myslí, že v podstatě řídí to všechno, ten deep state ze Spojených států, omyl. Všechno je to řízeno z Londýna. Tam ty ovládají, ty Rothschildové z Londýna ovládají i ty Američany. Všechno to pochází od Angličanů a od jejich tajných služeb. Ano, ano. Já divím se, jaký vy jste mudrý a velmi dobře hovoríte a úplně otvoreno hovoríte. Máte pravdu, to je MI6. Tato katastrofická britská vláda, všetko oni robí. Ano. Všechno. Pane Gregoriane, blíží se nám 20. hodina, tak jestli dovolíte, tak já jenom upozorním, že hned potom ve 20 hodinách skončíme si povídání a dáme přestávku do 8:45, tak pustím interpelaci Jaroslava Bašty kvůli tomu zavírání a cenzuře a poslouchejte pozorně, co odpovídá pan premiér Fiala. Lže. Bože můj, dobré, děkuji, budem čakat, děkuji velmi. Takže ještě máme 2 minutky, tak bych se vás velice krátce zeptal jenom, jak, a půjdem, takhle položím otázku a dopovídáme to po přestávce, ano? OK. Ta otázka bude znít takto. Jak hodnotíte situaci na Slovensku vzhledem k tomu, že vládní většina, ústavní většina nedokázala poslat do vazby expremiéra Fica. A toto, pane Gregoriane, si necháme na tu 8:45, ano? Dobře, dohodnutý. Dohodnutý. Takže budem čakat, děkujem pěkně. Zůstaňte prosím připojen, já si vás jenom tady stáhnu a ve 8:45 se zase a budu se těšit na další povídání, ano? Děkujem velmi pěkně. Já taky. Dostanem. Ano, topo. Tak vážení přátelé, to byla první hodinka povídání s arménským doktorem, politologem panem Gregorianem. No a já teď pouštím
záznam, audiozáznam interpelací pana Bašty, poslance Jaroslava Bašty na premiéra. Poslouchejte, prosím, co premiér odpovídá. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Vystoupí pan poslanec Jaroslav Bašta a připraví se paní předsedkyně poslankyně Alena Schillerová. Pane poslanče, máte slovo. Děkuji. Vážený pane premiére, iniciativa úřadu vlády s názvem Braňme Ukrajinu, Braňme Česko vyzývá občany, aby udávali šiřitele ruských dezinformací. Ale nedefinuje, co ty dezinformace vlastně jsou. Jako historik vidím jedinou analogii s tímto návrhem, a tou je nařízení Rady pro obranu říše o mimořádných rozhlasových opatřeních z 1. září 1939. To zakazovalo poslech zahraničního rozhlasu a ukládalo až tresty smrti za šíření informací z tohoto vysílání. Během německé okupace za to bylo popraveno několik desítek českých vlastenců, které předtím někdo udal. Vážený pane premiére, neinspirovali se náhodou vaše podřízení tímto říšským výnosem? 1. září 1939 je shodou okolností jediné historické datum zmíněné v materiálu této iniciativy úřadu vlády. Děkuji. Děkuji za dodržení času a nyní požádám o odpověď předsedu vlády Petra Fialu. Pane premiére, máte slovo. Vážený pane poslanče, tak já jsem také vzděláním i původním povoláním historik, takže si můžeme tady vést i historickou debatu, ale jako historik vám musím říct, že to vaše přirovnání je nejenom nepřesné, ale naprosto zavádějící a myslím si, že když bychom ho domysleli, tak je urážkou těch, kteří opravdu trpěli pod brutálním nacistickým režimem, byli vystaveni perzekucím, riskovali svůj život a srovnávat to s dnešní situací je naprosto nepřípadné a podle mě i velmi nízké. Našim občanům nehrozí vůbec nic. Já jsem tady už předcházející interpelaci popsal, co a jakým způsobem vláda dělá proti šíření dezinformací a nevím, co bych k tomu ještě měl z tohoto hlediska dodat. Jenom možná snad bych připomenul, že ten tolik kritizovaný jeden odstavec na webu, který zde zmínil, já jsem rád, že jste ho tady zmínil, Braňme Ukrajinu, Braňme Česko, doporučuji všem, aby se na něj podívali, tak ten jeden odstavec říká, pokud objevíte, a to teď interpretuji nepřesně, omlouvám se, jsem si to přečetl na základě těch podnětů, nebo toho podnětu, říká, že pokud se setkáte s tou dezinformací, tak se nebojte na té sociální síti, kde se objeví, na ní upozornit. To tam je řečeno. A pak je tam řečeno, což jako je v součásti našeho právního řádu, pokud narazíte na trestný čin, tak se ho nebojte nahlásit. Já nicméně uznávám, že v této souvislosti tato věta je asi nadbytečná nebo není šťastná, takže jsem požádal kolegy, aby to vhodným způsobem upravili, ale to opravdu neznamená ani žádné udávání, ani žádné nebezpečí pro české občany. Každý může říkat, co chce. Máme tu svobodu slova, je to důležité. Já budu první, kdo za ní bude bojovat. Ale nepleťme si svobodu slova s šířením dezinformací nebo s tím, že jsou tu weby, které slouží šíření dezinformací cizí mocnosti, která vede nespravedlivou válku a snaží se ovlivnit
svými lživými informacemi situaci v České republice. To je potřeba pojmenovávat, proti tomu je potřeba se postavit, proti tomu je potřeba dělat i kroky, které mohou být pozitivní, jak jsem je tady popsal, může to být ta strategická komunikace, ale byli bychom asi jedinou zemí, která by se proti takovým věcem nebránila. Já vám tady připomenu Listinu základních práv a svobod, kde kromě svobody projevu a práva na informace je také část, která říká svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem, kdy opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, bezpečnost státu, veřejnou bezpečnost, ochranu veřejného zdraví a mravnosti. Naše legislativa není uspůsobena na šíření dezinformací a vidíte, že i v Listině základních práv a svobod se na toto myslí. My ale žádnou legislativu v tuto chvíli nespřísňujeme. My jsme vytvořili pozici vládního zmocněnce pro média a dezinformace, který se má zabývat soustředěnými aktivitami proti šíření dezinformací. To taky děláme. Vládní zmocněnec byl nedávno jmenován do čela komunikačního týmu v rámci strategické skupiny jako poradního orgánu vlády a prostě tímto způsobem postupujeme. Takže prosím vás, nestrašme tady občany před tím, že když něco řeknou, tak je někdo bude někde perzekovat. To není žádná pravda. Každý může říkat, co chce a tak je to dobře. A za to všichni bojujeme a o to všichni usilujeme, o to jsme usilovali celá léta, tak to prostě bude i nadále. A já vlastně jsem tomu vašemu příměru moc neporozuměl a musím říct, že jsem z něj vlastně smutný. Něco takového bychom si tady říkat prostě neměli, protože to, co jste vyřekl, pane poslanče, prostřednictvím paní předsedající, je taky nepravda, hluboká nepravda a nepravda, která má za cíl poškodit to, co se v současnosti v České republice v rámci demokratických procesů a svobody slova děje. A to mě mrzí. Děkuji předsedovi vlády za odpověď. Zeptám se pana poslance, zda chce položit doplňující otázku. Vidím, že ano. Pane poslanče, máte slovo. Svoboda projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem. Rozhodnutí nějakého sdružení zastavit weby, které byly označeny za dezinformační, takovým kruhovým důkazem, protože jsou to dezinformační weby, protože se na nich tisknou dezinformace nebo vydávají, ale nemáte tam žádný důkaz o tom, že to dezinformace jsou. Děkuji. Děkuji za držení času a poprosím o odpověď na doplňující otázku pana předsedu vlády. Pane premiére, máte slovo. Ono je to na dlouhou debatu a já se pokusím v těch dvou minutách velmi stručně. Rozhodnutí správce domén CZNIC bylo svobodným rozhodnutím správce serveru, stejně jako se svobodně rozhoduje jakýkoliv jiný zpravodajský server. To, že vláda toto rozhodnutí vítá a že já osobně ho vítám, to na tom svobodném rozhodnutí nic nemění. Vláda nezakazuje, ani nemohla zakázat nějaká média, ale v případě těch dezinformačních webů nešlo o média, protože za média se považuje soubor informací připravovaných novináři podle standardních profesionálních pravidel. Tady šlo prokazatelně o dezinformační prostředky šířící lživé prospěch ruské vlády a tohle prostě mějme na paměti. A to pokud, já vás toho nepodezírám, pane poslanče, ale pokud jste tam chtěl psát, no tak můžete napsat jinam ten názor. Nikdo vás za ten názor jako běžného občana nebude nějak perzekovat. Maximálně s ním někdo bude nesouhlasit, což se vám možná bude nelíbit, ale tak to prostě v demokratické společnosti je. A to je všechno, co se prostě stane. Ale nemůže stát, a nedělal to ani úplně v minulosti, vedl boj proti hybridním hrozbám, proti hybridní válce, k nímž patří i dezinformace. Dělal to český stát i v minulosti. Nedělal to dostatečně intenzivně, nebyla to strategická komunikace, nedělal to s takovou naléhavostí, protože jsme prostě nečelili tak
masivní dezinformační kampani, jaké teď čelíme v souvislosti s válkou na Ukrajině, v souvislosti s ruskou agresí, v souvislosti s tím bojem, které Rusko vede nepřímými prostředky, no prostřednictvím hybridní války i proti nám, tak o to je ta situace dramatičtější, o to víc je potřeba na to poukazovat, o to víc je potřeba se proti tomu vymezovat a o to víc je potřeba s tím bojovat. To je normální postup demokratické země, ale to prostě neznamená, že někdo bude perzekován za svoje názory. Nebude. Děkuji. Tak máme po přestávce a já volám ještě jednou pana doktora Ašota Grigoriana. Slyšíme se, pane doktore? Jasné. Tak, slyšíme se. Ještě jednou přeji dobrý večer. A zase dobrý jednou večer. Technika zvítězila nad člověkem, protože se nám, nevím proč, přehazoval ten záznam do písniček, ale vy, kdo posloucháte, tak to, o to nepřijdete, protože na tom už Martin Dukát pracuje a hned po ukončení tohoto pořadu to před dalším pořadem pustí a snad to bude už všechno v pořádku. Takže omluva, že se nám to nepodařilo, ale někdy se to stává. Tak, pane Grigoriane, co říkáte na to, že i když má to OLANO a ústavní většinu ze 150 poslanců v parlamentu, ano, tak se jim nepodařilo prohlasovat, aby expremiéra Fica zavřeli kvůli různým podezřením. Jak je to možné? Víte čo, bohužel my žijeme teraz taký čas, že každá nová vláda, ktorý šel cez nejakú farebnú revolúciu a tak ďalej, má pokyn od svojich majiteľov západných, aby taký poriadok robili, že aby korupcia, oni tak hovoria, aby korupcia bola nulová alebo blízka k nulu a tak ďalej a tak ďalej. A cesta, oni myslia, že je najważna, aby starych ten ważnych korupcjonerów, tak powiemy, aby oni dali do basy. Len. Wszędzie ta to ista idzie, aj w Armensku, aj teraz w Ukrainie, aj Slovensko. Wszędzie idzie to ista. Potom, kiedy mają problemy z legislacją, z justicją, sprawiedliwością, oni nie wiedzia, ako ďalej pokračovať. Pretože jedna vec pokyn, že antikorupčná vláda musí byť vaša. A to znamená, určite treba x bývalých šéfov krajiny dať do basy. Rozumiete? To isto všade. V Armensku nejaký čas bola katastrofa 1-2 roka pred. Veľmi vážne ľudí dali do basy. A potom nič súd nemohol nájsť. Vy rozumiete? Najprv byru dajú do basy a potom súdca musí niečo vymyslieť. No, prosím vás. Chvála Bohu, Slovensko proti Roberta Fica to nešiel. Rozumiete? V Armensku druhý prezident Robert Kočerian, ktorý bol najsilný, najlepší, 2 roka bol do basy. Nič nemohli dokázať. Dokonca ten obvinenie, to čo bola, že 2008 roku 1. marca on strieľal na demonstrantov. V 2018 roku presne taká demonstrácia Nikol Pašinian robil. A potom, viete, v tom roku 4. januára, to isté bolo v Kazachstane, a Nikol Pašinian ho domokolnosti, Armensko bol tedy šefoval ODKB, ten vojenskú našu skupinu, a oni šli a tlačili v Kazachstane demonstrantov. Pán Kapal, rozumiete, čo hovorím? On, Nikol Pašinian, cez demonstráciu 2018 zobral, 2008 tlačili, kvôli toho on dal do basy Roberta Kočeriana. A tam v Kazachstane oni šli a tlačili demonstrantov. Takže to, čo sa deje v Armensku, oveľa horšie ako Slovensko. Pravda, pána Kaliňáka, ex-ministra vnútra, dali do basy, uvidíme ďalej, čo bude, ale chvála Bohu, nemohli ísť proti spravedlivosti a dať Roberta Fica. Takže to všetko ako divadlo vyzerá,
A najhoršie divadlo bolo to, najstrašné, aby dali pred Smera a zmenili vládu a zmenili aj Fica a potom aj Pellegrini, navraždili novinára so svojej milovničkoj v Košice, Kuciaka. Áno. A povedali, že to vláda robil. Rozumiete? Teraz hovoria, že jeden generál, ktorý všetko vedel to, Lučanský, myslím, meno, zavraždili toho generála. Počúvajte, to, čo robia táto noví politiky, ktoré absolút žiaden históriu nemajú a skúsenosť nemajú, ale berú parlament a potom berú vládu, to, čo robia aj v Arménsku, aj v Ukrajine, aj Slovensko, to je to proti ľuda, proti Boha. A ja berem, že to, čo nemohli proti Roberta Fica robiť, to musí byť jeden taký krásnu zorku, ktoré pre iných krajín tiež musí byť ako príklad, ako dobrý príklad. Takže ja mám taký dojem od toho, čo počúval pán Kapal. Nemôžem povedať, že v tom som 100%, pretože ja vnútre slovenskú politiku veľmi nesledujem, ale to, čo ja viem, ja vám povedal. Ja myslím, že od jedného centra to všetko ide. Nová vláda musí byť antikorupčná, ale potom oni sami korupcionéri. Aj v Arménsku, aj Slovensku, bohužiaľ. Nemôžeš zobrať bezskúseného človeka, dať, aby vládnul, bol premiérom, ministrom a tak ďalej, a potom on nebude krátnosť. To neexistuje. Takže dúfame, že aj v krajinách, kde neprofesionáli teraz vládnu. A najviac, ja môžem hovoriť, to je najstrašné v Ukrajine. Tam absolút, už bez limita, to je už všetci červený linky prešiel ten vláda. Takže cirka taky odpověď já dám vám. Tak a jdeme na dotazy posluchačů. Můžete, vážení přátelé, na pana doktora Grigoriana i klást otázky přímo do vysílání telefonicky na číslo 731 720 756. Je to známé číslo do studia Beta. A já tady mám první otázku. Dobrý den, díky za zajímavý pořad. Chtěl bych se, pane Kapale, zeptat, jestli to čtení z knihy doktora Hájka budete také dávat do archivu. Budeme to dávat do archivu, protože tady už nejsou autorská práva. Ta kniha byla vydaná, nebo kniha, ona to je publikace taková tenonká, tak byla vydaná v roce 1946, no a to už je po době, kdy platí autorská práva a žádní dědici se k tomu nehlásají, tak ji do archivu dávat budeme. Aby se lidi uvěděli opravdu, jak to v té Katyni bylo. A otázka na pana Grigoriana. V jakém oboru na Slovensku podnikáte? Ptá se Marek od Pardubic a dodává. Ostatně si myslím, že NATO a EU je potřeba vystoupit. Tak, pane doktore, v jakém oboru podnikáte na Slovensku? No, já už 20 rokov, poslední 20 rokov, robím export do Arménska. Veľmi silne ja pracoval v energetike. My v Arménsku robili krásne mini hydroelektrárny. Priznám sa, že turbíny my vždy kúpili od Česka. České turbíny sú vynikajúce. České turbíny, ak budeme porovňať ešte cena, je oveľa lepšie ako konkurencia. Немцы, ракушане мають виникаються турбини, але ціни припасться. Также чеські турбини, генератори рвозні, рядяця система або чеська, або словенська, а маємо надгерну понуку про арменська, а вела там поуживаю от ЧКД Бланско, от Мавол, то є чеські енергетичні фірми їх турбіни. Я говорю, то є на славу, то є винікаюце.
Mm-hmm. Mimo toho my financujeme naše exporty do Arménska cez exportní úver, slovenská Eximbanka, český EGAP, takže to velmi pomáhá, aby slovenský a český export šel do Arménska. Takže 90% poslední 20 roky to, co já robil, byla energetika a cez podporu exportného úvěra cez Exim banku. Hmm. Takže cirka to, co já robím. Tak další otázka, děkuji za odpověď, už i za našeho posluchače. Tak další otázka. Vážený pane kapele, děkuji za to, že jste pozval tak skvělého hosta. Chtěl bych se zeptat, na kdy vidí konec denacifikace Ukrajiny a jak myslíte, že dopadnou sankce EU vůči Rusku, co se odběru ropy týče? To by mohlo skončit revolucí. Nevidíte statisíce Ukrajinců jako bezpečnostní riziko? I kdyby se tu domluvili, tak nás expediční sbor, náš expediční sbor utlučou teniskami. Loučím se s vámi. Novým svazáckým postrovem sláva u kraji Kravína. Díky, Petr z Prahy. Tak pane doktore, jak vidíte konec té operace na té Ukrajině? Skončí tam ta podaří se ta denacifikace, nebo jak to tam skončí? Pozice. Bohužel, tato speciální operace, kterou Rusko začal, my nevěděli, nikdo nevěděl, že v Ukrajině nacismus, fašismus je na takom strašně vysokém úrovni. Nikdo to nevěděl. Teraz už my všichni víme. My víme, jaký úroveň má nejen v Ukrajině nacismus, ale prepáčte, ale Evropě. Já v životě nemyslel by, že v Česku můžu být taky tvrdé kroky proti média, které hovorí pravdu, alebo hovorí svoju pravdu. Teraz s prepaštením my počúvali pana poslanca Bašteho a prosím vás, on absolutně dobře hovorí, že je to podobě 39. roku. Hmm. Já prekvapený, jak je mudrý ten pan poslanec a má akou odvahu, že to hovorí. A proti tato pravdy ide klamstvo, ide lže, vyhlásení a tak dále. A na bázi se toho už všade v Evropě nacismus ide hore. Protože dali pokyn, že Rusy robia absolut zle to, čo robia, idú proti Ukrajiny, proti Ukrajincov. Ja náhodou v Slovenské rádiu počúvam, kde hovoria, že Rusy klamajú, Rusy hovoria, že ak my nenapadli, Ukrajina napadla by na Rusko. Prepáčte, Rusy takové v živote nehovorili. Rusy hovorili vnútri Ukrajiny, Kiev chcel napadnúť na Donetsk, Lugansk s obrovskými silami v marce a 24. februára Rusy, aby to nebolo, oni začali svoju špeciálnu operáciu. Takže každom kroke to klamstvo, rozumiete, tlačí veľmi silno hore nacizmus a fašizmus. Teraz je veľmi nutno, veľmi nutno, aby Rusko mohol čistiť Ukrajinu a nacistov dať preč. Kedy to môže byť a kedy bude koniec ten špeciálnej operácii? Ja v prvej časti našej debaty ja povedal, ja robím všetko, aby behom 2 mesiaca my mohli to dokončiť na úrovni diplomácii. Na úrovni diplomácii. Teraz ja spýtam pani posluchači, vy počúvali, čo povedal pán Borrell, to znamená minister zahraničia EU. Čo povedal pán Borrell? Pán Borrell povedal, on vidí koniec toho len cez válku, cez vojnu. Diplomat, prvý diplomat EU, takú mysl hovorí, cez vojnu. Pane, kam ideme my? Ja naopak, ja za to a robím všetko, aby cez diplomáciu my
trošku skoro dokončili ten válku. Máme obrovskou šansu. Já počítám, ak Boh pomůže a naši kroky budou mít pozitivní konec, já myslím, začátkem júlia můžeme dokončit to. Koncem júňa. Do toho Rusy budou zničit celý nacizmus, to, čo beží teraz v Ukrajině. Alebo potom budou pokračovat, to my uvidíme. Ale musí Ukrajina být bez nacizma a velmi doufám, že Evropa to jisté čaká, protože v prvé části mi hovorili, ten energetická kriza, kterou vymyslil Evropa sám pre sebe, zničí jich. Zničí nás, zničí nám, Evropčanům. A ľud bude stať na nohy, ako teraz v Arménsku, a všade budú zmeniť vlády, ktoré kvôli svojej politiky falošného liberalizma ekonomiku chcú zničiť. Oni chcú zničiť ekonomiku v Rusku, ale ten bumerang ide rovno naspäť. Ten bumerang oveľa silnej silou ide naspäť a bude zničiť evropskou ekonomiku. Kto bude vyhrať? Jedna jediná krajina USA. Len Washington bude vyhrať od toho. Táto celá vojna, táto celá divadlo je organizované Washingtonom, aby dolar nepadnul, nebol zničený, pretože všetci prognozy hovorili, že dolar bude zničený. Dolar je symbol Ameriky, ak dolar zničený, Amerika zničená, ekonomika zničená. Celá vojna je o tom. Takže to je moje odpověď. Přesně tak, pane doktore. Už před 3 lety v novoročním projevu Vladimír Putin, já si to pamatuju, prohlásil, že spolu s Čínou a se státy BRICS, které jsou tam zapojené, tak se pokouší o dedolarizaci země koule. A teď, proto taky nakupovali zlato, protože Rusové teďka mají, Ruská federace má největší zásoby zlata na světě. Druhá je Čína, třetí je Indie. To jsou státy BRICSu. No a teď právě začali, ta válka musela být proto, aby se udržel ten dolar, no ale ono to stejně začalo. Jenomže, podívejte se, už 3 státy nebo 4 státy Evropy přistoupili na to, že budou platit plyn a ropu v rublech. No. Například Německo má smlouvu do roku 2026, Rusové to dodrží, Německo bude platit eury, ale bude platit do ruské banky, protože tady v Evropě ty banky oni ukradli a v podstatě zablokovali všechny účty. A budou to platit do té ruské banky, která to přemění na ruble a zaplatí to rublema tomu Gazpromu. Takže 4 státy už na to přistoupily. Já se domnívám, že to je jediná cesta, protože jak se tady posluchač Petr ptal, jestli by tady nebyly revoluce, až nebude ropa a plyn, tak já si myslím, že ano. Že by lidi to už... Jak by lidi jezdili do práce, když by neměli čím? Jo, dneska. No. Je to hrozný. Jak vy to vidíte, pane Grigoriane, co se týče těch sankcí vůči Rusku? Má to vůbec nějaký smysl? Pozrite, ja v prvej časti ja povedal, že to bola hrubá chyba Západa. Oni nerozumeli, že táto sankcie budú mať 2 efekta. Jeden, ruská ekonomika bude mať ťažkosti, ľud bude mať ťažkosti, a pravda, ak táto ťažkosti budú do takej úrovne, že kríza bude nemožná už trpeť, a tam môžu byť problémy. Áno, to je jedna možnosť. Ale druhá možnosť, ktorá bola reálna, bolo to, že veľmi pekne prepravovali ruskú vládu a premiér Mišustin vynikajúce pracoval, aby táto sankcie minimálno
byli ruskou ekonomiku a cesta byla nejprva, nejvážná, aby import pozostavili a doma to robili. Raz to vynikajúce oni šli cez toho, vynikajúce. A taky high-tech produkci teraz Rusko má, a že Evropa niekedy nemôže taj snívať. Ja vám hovorím, ak vy uvidíte, ako zmenil Rusko poslední 7-8 rokov a poslední 3-4 roka veľmi prudko, a akú má premysl, nebudete veriť svojim očam. Takže to byla jedna fantastický trik, který ruská vláda mohla organizovat. Fantastické produkci. Dokonce bylo směšno, že veľa věcí oni importovali, kdy mohli by doma robiť. Takže to jedna věc. Druhá věc. I hned začali, aj bez toho dobré vzťahy s Indií a s Čínou, silno rozvíjať. I hned už переориентацию робили, что сатика энергоносичи, продая и так далее. А плюс еще газификация внутри Руска сейчас, я не знаю, познаете, не познаете, очень сильно начали газификацию, огромная территория, сколько хочешь, можешь там працу дать. Так же была иная ориентация экономики, экспорта. За некий час, сейчас Evropa nebude vědět, odkiaľ kúpiť platinium, titán, také vážné metály, odkiaľ kúpiť plyn, odkiaľ budú plyn kúpiť? Čo vymysľajú? Azerbajdžan za nejaký čas sám sebe už nemôže ten objem plyna, to čo má, nebude stačiť. S Iránom vôbec nechcú pracovat, окей, Иран дали преч. От Катара обруска проблема плин дать до Европы, а шетко остатное, что и можно, уж робя. А дяле, что? Откял будете мать, 200-300 миллиард кубик метров плина, откял? Ну, то бы мне так и занимало. А что се тиче той последней отазки, jestli nás ti 100 tisíce Ukrajinců, které tady máme, aha. Jestli to nebude problém. No, ale já vám řeknu, vám, pane doktore, a i posluchačům, velmi zajímavou zkušenost z dnešního dne. Já jsem byl, jak jsem říkal, na výslechu na té centrále protiteroristické policie na Perštíně a tam, když jsem čekal na právníka, tak tam je taková lavička betonová. Tak jsem tam seděl a přišli tam tři ženy, Ukrajinky to byly. A víte, co je zajímavé? Já jsem jim rozuměl, já neumím ukrajinsky, ale oni totiž mezi sebou mluvili rusky. Aha. A mě to nedalo a zeptal jsem se jich, jestli náhodou nemají zakázáno mluvit rusky jako Ukrajinky. No a oni se na mě podívali na myšleně, sebrali se a odešli. Jo, ale byli velice namyšlené na takové. Ale co jsem chtěl říct? Na jedné straně se tam zakazuje mluvit na Ukrajině rusky, ale ti, kteří údajně utíkali, ty ženský, před válkou, tak mezi sebou mluví rusky. Tak to mi vysvětlete, pane Gregoriane. Časovické zvěstný, pan Kapal. Я был очень нервозный, когда шел до Киева, але русщину я почувал. Я их скрат спитал. Вы не розправаєте на украинщине? Один пан говорит, а ведь украинщина то и шкареда русщина. Пане Боже, ты украинец, ако можешь так говорить? Я вовсе не розумел. Также в Киеве я украинскую речь не почувал тогда. Я говорю, 70-80-е годы. Почувайте. Сейчас, после 30 лет, национализм так шел горе, тен Бендер стал национальной гординой. Ну, правильно. Шухевич, не верю. А что? Ну, то есть гамба. А кроме того, люди, которые на украинском языке не могут розправать, але на русщину розправали, але українці, самі українці. Зараз вони не ведять, що робити. А не говорять ще,
velké množstvo ruských, pro kterých ruský jazyk je rodný. Takže, takže je to taká směšná situace teraz, že pokračovanie normálne môže byť len tedy, kedy ten nacizmus budú dať preč, budú rozumieť, že Ukrajinci a Rusky pre Armena, to je bratia, to je to isté, aj Belorusi, žiaden Armen v živote nemohol rozumieť, čo to je Rus, Belorus, Ukrajina. Pre nás to všetko boli Rusky. No dobre, trošku rozdiel, áno, áno. No to isté ako Armen od Karabachu. Čo, on je iný? Oni mají trošku jiné arménštiny, ano. Ale někdo nemůže pustit do hlavy, že to je ne Armeny. My tak vnímáme aj Belorusov. Čo znamená Belarus? To je absolut ruská kultura. Nehovoriac ještě Kiev. Kiev, Kievská Rus. To je bázis bol pro ruské slavenské kultury. Počúvajte. Takže pre nás, pre Armenov, je to dziwno, że może między braciami być takie nieporozumienie. Ale pan Kapal, nacizmus jest taka rzecz. Nacizmus jest taka rzecz. Ano, może od jednego brata robić prach pre drugiego brata. No to, to jest teraz to, co robią. Ano, rozdzieluje i rodziny. Bohužel. Ano, bohužel. Ja velmi, velmi dufam, že za nějaký čas, za krátký čas budu Ukrajinci rozumět, že nacizmus to je katastrofa, že Kievská Rus, Moskva a tak dále, to jsou jediné centry na kulturu, které se volá ruská kultura. Gogol napísal na ruštině, no dobré, Gogol ukrajinský spisovatel, ano? Okej, ale na ruštině napísal. Rozumíte? William Saroyan. William Saroyan, známý americký spisovatel, ale on myšlenie, všetko má arménštiny. A kvôli toho my hovoríme, že to je náš arménsky spisovatel. Takže je veľmi ťažko zobrať Ševčenko, Gogol, Tolstoj a ostatných rozdielovať. Vôbec netreba. To je jediná kultúra. Netreba rozdielovať. No, je to zločin to rozdielovať. Ja to říkám taky. Ale k tomu, pane doktore, se váže, jako kdybyste to tušil, otázka Jirky z Pardubic. Píše, dobrý večer, vážení pánové, také já chci poděkovat za pěkný pořad se vzácným hostem. Dovolte mi odlehčit této těžké době a zeptat se hosta, jaký má vztah Charlesovi Aznavourovi, kterého já považuji za fantastický přínos do hudebního světa, také obsahem jeho písní. U nás jednu z těch krásných písní zpíval s naším textem Karel Gott. Jmenuje se to Když jsem já byl kluk a je to také i Pocta Aznavourovi. Píše Jirka z Pardubice, dodává, ostatně i já myslím, že z EU a NATO je nutné vystoupit. Tak jak se vy díváte na slavného, skvělého, opravdu skvělého Charlesa Aznavoura? Bod prvý. Charles Aznavour je arménská obrovská hrdina. My zbožňujeme Charlesa Aznavoura a Charles Aznavour jako Aram Khachaturian my počítáme jako vizitnou kartu pre Arménov, pre Arménsko. Víte, svět, Evropa tak dobře nepoznal by Arménov, ak nebol Aram Khachaturian a Charles Aznavour. To prvá věc. Druhá věc. Charles Aznavour v francouzském šansoně je jeden největších, co může být. Jeden největších. Jacques Brel, Edith Piaf, Charles Aznavour. Já myslím, tato tři geniusy, ale Charles mal štěstí, žil dlhé a do posledního času zpíval. Já několikrát byl na koncertách Charlesa Aznavoura. On byl obrovský artist. Víte, kedy počúvajte zpěv, je to nádhera. Má hlubinu. A všetko nejlepší můžete, ale kedy pozrajte na podiume, aký on je herec. No to je double effect, to je dvakrát, trikrát velký. Škoda, že
už niekto nemôže to pozrieť, ale tie, ktorí boli na koncertách Aznaura, budú mne rozumieť. Ja bol na koncert Aznaura v Paríže, 2000 roky to bol úplne, v živote nezabudom, potom Royal Albert Hall v Londýne, ja bol, takže viem, čo hovorím, to je niečo bohovské, Charles Aznaur. Ja tak pekne ďakujem pána posluchača, ktorý dal mne takú otázku. Pre mňa v 20. storočí hrdiny Armény William Saroyan, Aram Khachaturian a Charles Aznaur, môžem hovoriť. Ja veľmi šťastný, že Armény majú táto tri geniusa. Ďakujem za otázku. Áno. Aram Khachaturian je taký skvělej. Tady u nás známe úplně všichni šavlový tanec, že jo? Ano, ano. Ale už méně lidí zná Bajadéru. No a co se týče Aznavura, tak já osobně jsem ho měl taky moc rád. No a aha, další otázku se zeptám, píše, ptá se posluchač Jarda, zdali dneska už je mezi Azery a Arménii na hranicích klid, a nebo jestli tam stále Azerové provokují a dělají tam, řekl bych, on tady napsal bordel, tak já to teda přečtu. Víte čo, velmi vážná otázka. Doplňující otázka na našu řeč, naši debaty, protože to, čo teraz na hranicách, velmi silně podporuje Britsko. Mm. Ešte krát Britsko a Britsko. Prečo? Oni tlačia Azerbajdžan a Turecko, aby druhý front otvorili v Južnom Kaukáze. A to bude obrovská problema pre Rusov. To bude obrovská. Britsko všetko robí. A Putin všetko robí, aby nebola táto vojna. Putin trpí aj Alijeva, aj Erdogana. Hrá takú diplomáciu, ktorými Armeni veľmi dobre rozumieme a nám absolút to nevyhovuje, ale my dobre rozumieme, že ak ináč, tak i hneď bude vojna u nás. Takže to, že Erdogan hovorí, ty môj brat Putinovi, a čo my nevieme, čo to je Turok, čo to je Erdogan, my nevieme, že on má v rukách kenžal, áno, ktorý i hneď na spinu bude dať, ak príde možnosť, a Putin to nevie, veľmi dobre vie. A Putin hovorí, áno, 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 my bratia. No tak, ja hovorím také symbolicky, áno. A diplomaty veľmi dobre rozumejú, že je to obrovská diplomata, aby druhý front teraz nebol. Ale ak príde čas, aj Alijev, aj Erdogan budú pozrieť a počúvať, čo s nimi bude. Pretože oni držajú Ukrajinu veľmi silne. Aj Alijev, aj Erdogan. Áno. Dokonca Erdogan obrovské množstvo letadla predá. Áno, tam si predal ty drony. Bezpilotníky, rozumiete? Čo vy myslíte, pre Rusov je to bratský štát, áno? To je nepriateľ a ešte aký. Raz. A druhá vec, Erdogan chce Krym. Jasno, že on hovorí, že Krym bol turecký. Takže veľmi nebezpečno, áno, na hranice, len Rusko fantastickú vec robil, kedy dal svojich mirotvorcov do Arcachu, do Karabachu, a tam druhá silná vojenská baza on má teraz tam. Jeden má Gyubri, to druhá baza ruská vojenská, a teraz nový má tam v Karabache, a to je veľmi silná. Takže dvakrát majú oni teraz v Južnom Kaukáze veľmi vážny, dosť silný a najposlednú techniku a tak ďalej, tam my vieme čo. Pre Azerbajdžan to je nekonateľná vec, aby napadnul na Arménsko, pretože to už bude proti Rusko. A nehovorím o Turecko. Turecko je to NATO, takže musí byť veľmi opatrený. Takže, pán sluchač, veľmi dobre hovoríte, tam je napätie, ale veľmi také železné rukou
Rusko to drží, zatiaľ bude končiť táto špeciálna operácia a daj Bog, aby nevyhlásili vojnu. Veľmi často Slováci a čo to je špeciálna operácia? Aký rozdiel? Vojna? Nie, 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 to je rozdiel. Špeciálna operácia, to znamená, Rusi nevyhlásili vojnový stav proti Ukrajine. Vojnový stav, nedaj Bog, ak budú vyhlásiť, 2 miliónová armáda bude, nie 170 tisíc. 2 miliónová armáda, ktorá bude zničiť Ukrajinu, a to my nechceme. My absolút to nechceme. Teraz 170 tisíc vojaci má, ale profesionáli, absolút profesionáli. Táto špeciálna operácia, 3-4 krát viac Ukrajina má vojakov, ale aj technika oveľa slabá, aj znalosti, ako používať techniku, ktorú im Západ dá, to tiež je veľká problema. Jedna vec, že musíš mať dobrú techniku, a druhá vec, nemalo vážna, že musíš vedieť, ako používať táto techniku. Rozumiete? Letadla. Letadla zatiaľ SU-25 má svojho pilota 2-3 rok svičenie ide. 2-3 roka, 4 roka zatiaľ pilot veľmi dobre už pozná ten letadlo. SU-25 hovorím, pretože Armeni majú SU-25 a teraz kúpili SU-30 a nevedia letieť. SU-30 majú, ale pilotov nemáme. My nepoužívali proti Azerbajdžana teraz SU-30, ktoré máme. Protože takže, tam... ano, prosím. Protože s tým neumieli lítať. No áno, teraz... F-16 Amerika chce dať Ukrajinu. No dobre, 3-4 roka musí svičiť, zase budú používať. Slovensko dal S-300, 24 hodín trpeli. Zničili Rusi ten S-300. Prečo dali, Boh vie. Už neviem, 10-12 kusov S-3 zničili Rusi. Všetko, čo má, môže byť už Ukrajina. Rozumiete? Takže to, že tak silne pomáhajú Zbraň. Viete, koľko procent zbraň i hneď cez hranicu ide už zničený. To je katastrofa, čo sa deje. Ako chcú pozostaviť vojnu, kedy maximum, čo môžu, dajú zbraň Ukrajine? Kde je logika? Ak chcete pozostaviť vojnu, diplomacia treba, nie? Přesně tak. No, prosím. Mám tady další dotaz, protože už se nám blíží čas. Zdravím oba vážené pány a doufám, že se drží doby, kdy se zbavíme vlasti zrádců, kteří nám dnes vládnou, a budeme udržovat přátelské vztahy jak s Arménií, tak s Ruskou federací. Obdivuji statečné Armény, píše Olga Králová z Dobronína. Velmi pěkně děkujem za taky cít, za také želanie, ale absolút máte pravdu. Ak vlastov zradcov dáme preč, bude pokoj, bude krásny život a všetci my boli bratia a budeme takým budúci 100 rokov. Áno, krásna otázka. Ďakujem. Tak a ja tady mám poslední pravdepodobne otázku, pretože to bude asi odpoveď trošku osáhlejší. Bude ode mne teda. Pane doktore, vy ste tam říkal, že zřív byla v Arménii prezidentský systém vládnutí a tím, že tam potom přišla ta barevná revoluce, tak se to změnilo na parlamentní systém. Pokud by se vám ty protesty, ty demonstrace vedly, pokud by vedly k pádu vlády Pašiňana a nastoupilo by tam někdo demokratický skutečně, myslíte si, že by se Arménie vrátila zpátky do prezidentského systému vládnutí, anebo si tam nechá parlamentní zastupitelskou demokracii? Pán Kapal, aj myslím, aj veľmi dúfam, že áno, budeme ísť náspäť na prezidentskoj, pretože teraz budú veľa poslucháči diviť sa. Ten parlamentská takzvaná systéma je oveľa nedemokratičná, ako prezidentská bola. Je to na obdivovanie, to, čo teraz hovorím, ale vysvetlím prečo. Kedy mali my prezidentskú, premiér mal svoju prácu, a to bola obnovenie, rozvoj a tak ďalej ekonomiky. A premiér vynikajúce pracoval v tom,
a byl, pravda, velký skok v ekonomice. Prezident mal všetko pod kontrolou, aj zahraničnou politiku, která je velmi vážná, prezident riadil. Takže byly dvě taky polusy, ale nejvážnější byl prezident, plus ještě parlament, který mal velmi vážnou váhu. Teraz premiér Nikol Pašinian, prezident je nějaké babková divadlo, to vůbec není vážné, kdo je prezident, nič nemá prezident, horší jako slovenský prezident, horší. A v parlamente on má svou stranu, který dva třetí parlamenta, a parlament už neexistuje, takže to je vládnutí jedného člověka. A je oveľa antidemokratičná, ak boli prezidentské tam systéma, rozumíte? Takže návrat do prezidentskej, já myslím, pre nás bude velmi dobré. Tak to je moje odpověď. Ono, samozřejmě, podívejme se, prezidentský systém je v Rusku, poloprezidentský systém je ve Francii, prezidentský ano. systém je ve Spojených státech, no a není tam žádný problém s tím, že v podstatě to funguje tak, jak by mělo, pokud to funguje. Ale no. ono to tam taky nefunguje, protože jak jsme se tady bavili, a to je moje poslední otázka, myslíte si, že ti globalisti, kteří rozpoutali to všechno, co se teď děje na Ukrajině, je to neštěstí, protože umírají nevinní civilisté, nevinní lidé, no. mě to vždycky strašně vadí. No. Myslíte si, že ty globalisti ovládou skutečně celý svět, jak se o to snaží? Pán Kapal, akurát tato válka, která jde, je to proti globalismu. A já myslím, ak oni nebudou nějakou novou škaredou cestu najít, ten stará, velmi škaredá systéma už zomrel. Globalisti sami hledají, ako pokračovat. Oni... Ta demokracia, který byl zbraň, taky velký pro liberálov, zomrel tato demokracia. Už neexistuje. Teraz vymyslili novou systému, sa volá inkluzivní kapitalismus, a tato všetci finansové skupiny a tak dále teraz všetko dali, aby tato nová teória inkluzivní kapitalismus byl rozvitý, ale aj to nemá šansu. Můj 100% názor. Globalismus končil. Liberalistická teoria, která 70. 60. roky úplně jiná byla. Ten demokracia a ponímání demokracie tedy úplně jiné byly. Teraz absolut mají škaredou formu, nemají budoucnost. A co čeká nás? Я мислим нека нова, може бути квази соціалістична система, але не то, що ма Чина. Чинський соціалізм залежить вельми сильно від американського капіталізму і так далі. Там теж нема велику будучність. Там ця зміна 100% мусить бути. Але як буде нека нова форма, не марксистська соціалістична, система, а й іна, я вірю, що людство то зобере, а пару десятку років буде мати святий покой, а буде красний розвій економіки. То є то, що я вірю. Пане докторе, кеж бісте мали правду. Я вам дякую, що сьогодні на нас удіяв час, протеже нам час уплинув. Я се зase за някий час озву, абихом се такле поповідали. Ну, а přeju вам, ať се вам та mírová mise mezi papežem Františkem, patriarchou Kirilem a těmi nepřátelenými stranami, aby se vám podařila a aby ta hrozná válka na té Ukrajině už jednou skončila. Děkujem pěkně za také krásné želání. S Bohem, ak Boh plánoval, my budeme to splnit. A velmi pěkně děkujem za fantastický rozhovor s vámi, pan Kapal. Děkuju. Všechno dobrý a dobrou noc. Nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo povídání se skvělým Ašotem Grigorianem, doktorem Ašotem Grigorianem, Arménem.
No a já se s vámi loučím a teď okamžitě hned, jak zohraje písnička, a vybral jsem na závěr písničku, jak jsme to o tom tady bavili, od Charles Aznavoura v podání Karla Gotta, když jsem já byl tenkrát kluk, protože to je nejenom nádherná melodie, ale nádherný, opravdu nádherný text. Takže po té písničce snad bude už fungovat ten záznam z té interpelace Jaroslava Bašty celý a bez poruch. Takže to hned potom Martin Dukát pustí. Ode mne to je vše a jenom upozorňuji, že zítra od 17 hodin čtu první část publikace pana profesora Františka Hájka Pravda Katinská. Takže od 17 hodin. No a večer od 19 se tady budu povídat s Michalem Semínem, kde se budeme bavit o všem možném. Takže to je pozvání na zítřek. Ode mě to je všechno a přeju vám dobrou noc.